Katanya nih peci bisa ngilang. Malah yang dagang yang ngilang. Ya ilah. Habis dah duit gua dah, 300.000. Mana gaji bulan ini lagi. Hancur semua hidup gue. Ah, bodoh ah. Waduh. Peci gue masuk mulut orang lah. Waduh, kacau dah nih. Bisa diomelin dan gue nih. Lu yang lempar peci ini ya? Siapa nih yang lempar peci ini ke gue? Lu ya yang lempar peci ini ya? Sialan lu. Bang, abang beli peci aneh, Bang. Peci aneh ini nomor wahid, Bang, di sini, Bang. Kalau abang pakai peci ini, Bang, abang saya jamin jadi ganteng, Bang. Nah, mata abang yang kedip-kedip gitu, Bang, bisa tegang, Bang. Jangan kurang ajar lu ya. Gua mau pakai peci kek, mau kagak kek, mata gua udah begini, udah takdir. Maaf, Bang, saya pikir dosa turunan kayak di sinetron-sinetron religi, Bang. Makin kurang ajar lu. Emangnya gua dikutuk? Sabar, Bang, sabar, Bang. Kalau abang mau nyari peci yang lain, aye punya peci yang spesial, Bang. Peci, Bang, peci ajaib, Bang. Tuh, Bang, ini peci, Bang. Ini peci dari wali, Bang. Wali murid? Abang bercanda aja, Bang. Siapa yang pakai peci ini, Bang, dijamin, Bang, bisa nggak dilihat sama semua orang, Bang. Abang bisa ngilang. Makin ngaco lagi lu. Mana ada pakai peci kayak begini bisa ngilang. Hah, emang gua bisa ditipu sama lu? Abang nggak percaya ya Mani, Bang. Bang, ayo kasih tahu, Bang, ya. Kalau ayo bohong, Bang, ini peci-peci semua, Bang. Abang bawa pulang, bakal abang. Yang bener lu. Iya, Bang. Makanya abang coba dulu. Gua coba nih. Udah ngilang? Belum, Bang. Ada mantranya, Bang. Di mana-mana juga ada syaratnya. Nih, mantranya gini, Bang. Ikutin saya, Bang. Iya, iya. Dul, dul, rawakidul. Dul, dul, rawakidul. Nemuin perawan gundul. Nemuin perawan gundul. Sore-sore diajak tidur. Sore-sore diajak tidur. Diraba-raba, pitaknya bisul. Diraba-raba, pitaknya bisul. Udah. Nyari siapa, Bang? Bang? Gue di samping lu. Bang? Iya, nggak kelihatan. Gue sebelah kanan lu, sebelah kanan, sebelah kanan. Iya, saya mah udah ngeliat, Bang. Picinya buka dulu dong, Bang. Mana saya lihat kalau kayak gini. Oh, iya, iya. Iya, bener. Tapi kali aja lu ngebohongin gue. Ya, Bang. Aye nggak berani bohong sama Abang. Biar geledek sambar geluduk deh, Bang. Geluduk sambar geluduk, sama aja. Maksudnya gini, Bang. Nah, di sana tuh, Bang, itu kan ada preman, badannya gede. Nah, Abang pukulin, Bang. Tapi Abang pakai peci nih. Kebangetan lu ya. Itu badannya gede. Ntar kalau gua ketahuan, gua digamparin. Nggak bakalan, Bang. Ayo kasih tau, Bang. Dia nggak bakal ngeliat Abang. Kan peci itu bikin Abang hilang. Iya juga sih. Pakai, Bang. Gua coba ya. Iya. Ah, ya. Baca mantra, Bang. Dul, dul, rawakidul. Nemuin perawan gundul. Sore-sore diajak tidur. Gua raba-raba, pitaknya bisul. Mana dia nih? Udah nggak ngeliat. Mana dia nih? Wah, udah jalan, Bang. Carap nih peci. Bang. Doain gue ya, semoga gue berhasil. Bang. Gue jalan dulu. Numpang lewat ya. Bener dia nggak ngeliat. Gue coba sekali aja. Aduh! Wah! Waduh, waduh. Siapa nih? Bener dia nggak ngeliat. Sekali lagi ah. Aduh! Siapa nih? Lu mau tahu siapa gua? Gua Salim. Lu! Keluar lu! Jin apa setan lu? Gua dibilang jin. Gua kencengin lagi, gua tambahin. Ah, setan! Rasain lu. Gede badan doang. Hebat juga nih peci. Bang. Mana dia yang tadi, yang pembeli kita yang mau beli peci tadi, mana dia? Bang, hei. Nggak tahu, Bang, nggak kelihatan. Belah sini. Belah kiri lo, belah kiri lo. Ada suara tapi aneh denger nih. Gue ada sebelah kiri lu, sebelah asisten lu. Kalau gitu bang, buka aja dulu pecinya biar aneh bisa lihat. Iya, ya, gue lupa. Waduh, aneh nyari-nyari bang. Hebat bener peci lu. Waduh, gimana bang? Mau beli peci ini bang? Oke, gue bayarin. Berapa duit? Sebenarnya sih peci ini saya nggak jual bang. Soalnya ini peci warisan bang. Jangan kata wasiat, warisan, wakaf juga gue bayarin. Baru peci begituan doang juga. Gini deh bang, 300.000 aja deh bang. Itu gaji gue 1 bulan. Jangan mahal-mahal. Ya udah, kalau gitu kita nggak jual. Tibang 300.000. Tenang. Nih. Bungkus, Bang. Kagak, gua mau pakai. Si mata picek. Ini gue minta jatah gue. Nih jatah lo. Gile lo. Masa cuma 20.000? Muka udah bonyok kayak gini. Lo muka lo doang yang bonyok-bonyok. Nah gue, otak gue yang bonyok-bonyok. Mikirin cara nipunya. Peci ajaib. Waduh. Boleh lah tuh. Bang Salim. Lah, kagak. Gua empet sama dia. Gaya-gayanya saban ketemu gua sok jual mahal. Kayak yang kecakepan. Sekarang gentianan. Gua kagak duliin. Gua coba peci ajaibnya sama Polela. Gua pakai dulu. Waduh. Dul-dul rawa kidul, nemuin perawan gundul. Sore-sore diajak tidur, diraba-raba, pitaknya bisul. Tungguin. Polela. Dari mana mau kemana nih, Po? Kayak ada yang manggil gue. Tapi kok suaranya ada, orangnya kagak ada ya? Ye, ayo Salim, Po. Cowok yang paling ganteng seluruh kampung nih. Minyak manginya bau bangke. Waduh. Kagak. Po, Salim, Po. Di samping kanan Empok. Hei. Biasanya sih kalau ada suaranya orangnya kagak ada, namanya setan. Wah bener nih setan nih. Ya Allah, jadi merinding gue. Ah, gue kabur dah. Po, Po. Waduh. Hebat juga nih peci. Sampai Mpok Lela kagak bisa ngeliat. Duh, Sintong kebiasaan nih. Ini hari dia belum pulang. Orang gue mau suruh dia jagain warung. Gue kan mau nengokin Ustadz Somad. Sampai Bang Salim yang datang. Tuh dia tuh Mpok Time. Wah, gue mesti ngetes peci ajaib gue ah. Dul-dul rawa kidul, nemuin perawan gundul. Sore-sore diajak tidur, diraba-raba, pitaknya bisul. Assalamualaikum. Waduh. Duh, kok gue tiba-tiba kentut ya? Biasanya kan gue kalau kentut ada Bang Salim. Orangnya kagak ada, gue kentut. Wah, bener juga nih peci. Si Fatime kagak ngeliat gue. Gue colek. Aduh, kok ada yang nyolek-nyolek gue sih? Bener kan? Dia kagak ngeliat. Boleh juga nih. Gue sosor ah. Nah, mau ngapain lo? Hah? Lo pikir gue wanita murahan? Hah? Lo pikir gue cewek remang-remang? Hah? Cewek odong-odong? Kok Potime ngeliat gue sih? Ya gimana gue kagak bisa ngeliat lo, tongkrongan lo segede gajah begini? Lo pikir gue buta apa? Heh, lu jangan macem-macem ya. Sekarang juga lo pergi dari sini. Pergi nggak? Iya. Pergi. Maaf. Pergi. Iya. Cepetan. Cepetan. Emang dasar sial terus kali hidup gue. Tadi digamparin sama Fatime. Ini semua gara-gara peci nih. Kang peci brengsek. Waduh, yang mana yang dagang ya? Gue dikadalin nih. Katanya nih peci bisa ngilang. Malah yang dagang yang ngilang. Ya ilah. Habis dah duit gue dah, 300.000. Mana gaji bulan ini lagi. Hancur semua hidup gue. Bodoh ah. Waduh. Peci gue masuk mulut orang lagi. Waduh, kacau dah nih. Bisa diomelin dan gue nih. Lu yang lempar peci ini ya? Siapa nih yang lempar peci ini ke gue? Lu ya yang lempar peci ini ya? Sialan lu. Ya kan dia datang. Lu tadi lempar peci ini sama gue ya? Sembarangan lu. Gue lagi enak-enak makan, pakai lu lempar peci ke mulut gue. Ya maaf, Po, kagak sengaja. Maaf lu. Sembarangan nih. Oh, makan nih sekarang nih. Hah, makan peci ini. Awas lu ya, awas. Aduh, sial lagi dah gue dah. Mudah-mudahan kagak sial lagi. Waduh. Cilaka 12 nih. Udah 2 orang nih. Gede banget lagi orangnya. Aduh. Lu kurang aja lu ya. Dodol lu jenggot aja lu gedein ah. Otak lu dengkul. Kurang aja lu. Nih gara-gara PC lu nih, muka gua bonyok, gua jatuh dari sepeda. Kurang aja lu. Nih, makan ah. Dasar lu, awas lu ya. Gede doang, galak bener. Aduh, gue buang ke sono salah. Situ salah. Apa gue kubur ya? Gue kubur aja. Kali aja, kali Batak masih nerima.